alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze zeddúr asó, eddúr sói salamot asó buli acá gorí, hás gorí aziya Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu. Añí Mistar Anuar aziya tarík 10 mac 2024 din onorá ekkán video ainní. Hás gorí mor báiyain, video gán óilde Arkan zobinor mazé ziín niki Mog bagi e fara oin zolaiyóre, ze thaimor mazé niki oin dórai diyóre, maáimi ókkol mariyóre, maincóre refugee banai félaiyé. Héen thaile kessú maa bóinain, baf báiyain, hodún gura gura fuaindóre Mog bagiye loóradde héçe uggúa maiyafuaré guli maijjé dé, guli háiya maiyafua yá guaiyé. Rohingya baf báiyain, maa bóinaindóttu Allar wassé modot saádde, ar maiyafua íbaré ki goijjé dé yían onorá ekká gorí hás gorí fúniba buli acá gorí. Ene de Butidhong cóorot Arkanot. Tóile maiyafuar loi aññí loi hotá hoiyí dé, hondilla juab sual goijjé dé, maiyafua inde ki hoiyé dé yían. Tóile duwá maiyafuar loi hotá hoiyí, héçe bótor foila sátor mazé maiyafuaindór abas loi aññí ki hoiyí dé yían, onoráttu ki saiyí dé yían, onorá ekká fúno sai mor báiyain, tóile aññí onoráre fúnai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aññí refugee maiyafua de. Refugee maiyafua ki Bormát né Bangladecót? Bormát. Bormá hon farat? Bormár Hormura fara. Hormura fara hoóde yían hon guáñgor? Mingisi guáñgor de. Mingisi guáñgor Hormura fara. Toi onor nam ki nam? Laila Begom. Laila Begom, bafor nam? Abdur Rahman. Abdur Rahman. Te ehón refugee honnot táko de? Hormura fara iskulor mazé ze. Hormura fara iskulor mazé. Toi onor kiyólla hoóilde to hoó sai ze aññí fúnir. Ói, ekká, ói, ere beci dukko dahánir mazé foijjí. Ji. Roide furi, zore bizir fúnor mazé tákir aññí sairgúa fua loiyóre. Ji. Beçaiyó nai. Ji. Toi somajja fua feçar loiyóre táikar ki de ere guli maramarir mazé. Ji. Duwá, ate kare mazé guli foijjé. Ji. Toi somajja fua zaiya, bacca ói giyói, iya bacca óiye, 2 mac óiye. Ji. Sairgúa fua asé, macca óiye, di gorot de sairgúa fua asé. Ji. Sairgúa fua loiyóre aññí roide furi, zore bizir, fúnor mazé tákir raitta. Accá, toi giya wa, fua sairgúa, fua sairgúa bekkún zen fúin. Ji. Ator mazé zetó mazé guli foijjé, beça báiye biri uggúa lofá laiye. Ji. Te beça báiye añáre ar no saá no site, aññí ya magi magi ere bákka deba así. Te añáre magile de honikiye no dóre re, aññí guri fua loiyóre lori sori no fari. Ji, ji. Ere asé de ine tuddon furai giyé, ere beci dukkór mazé foijjí, aññí to tuáñra hálot ine ke buzai de. Accá, thík asé, óbu, aññí onoré hoói hála óiyo né ki, ó hoó zane, accá, thík asé, aññí hoói, cúkuriya, one añár nombor tuaiyóre kol diyó de yían. Añáráttu ziín niki modot goré, uggúa Butidhong family group asé ni? Ehóno aziya, ehón aziya, Hárahálir mazé yó thiañ diya zar, baade Ulafer mazé, baade aró fara asé, ehón sair uzur mazé thiañ di no buzó aziya. Toi onor zaga yíanor mazé onorá ki modot no fo de né? No fai, no fai. Accá, thík asé, honikiyóttu modot no fo, tóile onor namó hoiyó, onor hon farat hoiyó, onor report tán aññí Butidhong family group ot zanaiyum. Toi onoré thiañ ki intú Bangladecóttu fatháile faiba, náki direct ere Bormár mazé honikkáre dile faiba? Ere Bormár mazé dile faiyum ze. Bormár mazé dile faiba, faiba de, onorá endilla hotá hoi faiba de no ni? Faiyum ze, iya hotá hoi de, tar mazé dile faiyum ze. Accá, giya ki onorá iskulor mazé ho family asó? 20 gór así añára. 20 gór asó, to 20 gór asé de híin ó beggúne ki hái loi no fare de endilla dukkót de niki? Beggún dukkót de. Etara tuáñra añáre beci dukkót de, beça no fare de. Ji, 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 ji. Iskulor mazé ehón ere hána tána honikká no hába? No hába, no hába. Añára aijjó gussó de tokón no deki, ere así loti. Accá, accá, accá. Toi onettú ki háibolla modot sódde né, náki one sikitsa goríbolla, ocúd goríbolla modot sódde? Mani bát háiyo, mani dabai ocúd goríyo. Uáita turicce mori zaigói fua targúa loi. Accá, yíanolla one buzó. Dina mazé tákite tákite ucúk ói giyé, fuaindóttu yó, añáttu yó. Ó Allah, ói bazi, añára hoóir Arkanor mazé bicí duk de, lekin onorá hóbor no fai, onor hóbor hoiyé de yián cúkuriya, onorá zedún niki ma boin fottí din din no ga dúa goré. Ji, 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 onorá zehón ziín niki ma boin eskulor mazé asó, iínolla kessú Allaye modot milaibolla dua goijjó, tóile ehón zibá nombor diyó, ibár mazé añára kol mari óre yá bolla hotá hoiyúm ni? Toi one hon farar hoiyó de, onor nam Laila hoiyó de, onor bafor nam ki nam hoiyó de? Añár nam Laila Begom, añár bafor nam Abdur Rahman. Kinisi Guwangor, Mingisi Guwangor, Hommur Ahara hoiyó de né? Ói ze. Accá, thík asé. One guli hondilla mazé háiyo de ze? Mani, somossá, somossá Guwazarot. Ji. Tái duri ore bagi no fari, duri ani no fari, te bade guli gori giyé tuar mazé. Ji. Tái ati ana lari sari no fari di. Gulir gula ki neeli giyói né, neelai faijjó né, náki ar ocúd gorí faijjó né? Gulir gula sosora ere neeli giyói. Gulir gula neeli giyói goi, tóile sikissá gorí faijjó né dabai tabai? No fari, tiya nai de no fari. Ó bazi, guli de, guli de, añáttu fuijjíl guli foille hondilla de hoiba, añáttu duáñr toijjíl bazi, dabai gorí no faille beci mosibot guli há de yíanor mazé. Thík asé, añí beci ocanti, beci ocanti. Ji, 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 ji. Toi zeto mobail lori sori no fare, ya bacca ba hala hoiye. Ji. Toi ya 2 mas óiye, óiye re ya. Accá, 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 ji, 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 ji. Toi beça bái, bou gor, masa, magi magi bata de re. Accá, one ya, zettóran fare, ettóran farar mazé faran magi óibe, nizai óibe, hoódde niki? Ói, ói. Toi ar uggwá maiyafua asé, dukór kahani buzáito tuáñre ya. Hon maiyafua do sai, ar uggwá daic gorí do bazi. Ói, ói. Assalamu alaikum, mamu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ji, onor nam ki nam de? Abar nam Fatema de. Fatema, onor bafor nam? Añár bafor nam Abdul Cukkur de, añáttu duwá maiyafua de, añí beci beci añár tói giyé de. Ó, Abdul Cukkur, onor baf ma hon zaga? Añár de Naikandong de, añár. Naikandong, Naikandong. Gulir tole mori giyé de, Allah, Allah de. Ó, Allah, tuáñr fua uggwá guli fori mori giyé niki? Ói ze, fua mori giyé de, fua ki ar dana digi de añí. Kiyé maijjé de? Ya duwá maiyafua de, añí beci beci añár mare de. Ji, ji. Dukko ze uggwá fua already. Guli kiyé maijjé de, tuáñr fua Mog bagiye? Mog bagiye maijjé de. Ó Allah. Accá, ehón hoçé táko? Táki de. Eskulot táko de? Fúinno né mor Rohingya baf báiyain, maiyafua óiye foóila sátor mazé kol mari óiye hon zagar, Borma hondúror hazzúr fua yá gonnán ki nam yián hoiyé. Toi yían thaimor mazé ze tarik mane ki fara furar de lorai lorai óre héndilla Mog bagi manúic dóre baade maincóre guli mare de thaim loi maiyafua óttu homáicca hoiyé de. Cómaicca baiccá feçor mazé. Homáicca, cómaic baiccá feçor mazé mor báiyain. Héen thaille maiyafuar gaar mazé guli foijjé. Ze eggúa naki añdá gúttu onorá dekóra. Baáñtor mazé onorá bentis beraiyé dekkónne. E maiyafua ibáya. Tóile ibálla hotá hoiyé diya. Te ibáye sirista goríbolla onoráttu Allar wassé modot saiyé de. Tui ar uggúa maiyafua hotá hoiyé dé fúinnoné? Duwá zofua asé, juwan, uggúa maáwa asé dé, uggúa morotfua accíl, ze morotfuaye niki hamai kulai hábaito. Fuawá magbá giyé mari féille. Mari féli baade maiyafuawár edda, morotfuawár edda cókol foijjonto no deké hoóide fúinnoné mar báiyain. Afsús gorón sa, endilla maa bóinain baf báiyaindóre kessú modot goríbolla. Tóile aññí onoráre hás gorí uán hoibolla saidde. Maa hás gorí añár bóin ibá no guli háiye dé. Endilla Arkanor mazé házaro cót cót maa bóinain ókkol guli háiye dé asé, hámilola maiyafuain ókkol magbá giyé, guli mari, maimbu mari, mari féille dé asé. Tóile héçe bútottu uggúa maiyafua baiccé yá. Uggúa Butidongor uttore ziyán niki cóor asé, Butidongor cóoror uttore. Tóu uggúa maiyafua baiccé, hás gorí e maiyafuawár hotágun loi. Onorá ze zeddúr faro héddúr modot goró. Onorá zibá niki eskrinor nombor asé, nombor ibár loi zugazug gorí onorá modot gorí faribá. Ar maiyafuaré ódde modot diba de íin, maiyafuar zobin ziyáde asé Arkan zobinor mazé, hóde ódde onorá sissún foóñsaiyóre maiyafuar egot onoráre foóñsaibóu. Maiyafuaré ódde dedde héndilla bídiyo onorár hañsé foóñsaibóu. Tóile onorá hás gorí mar báiyain, e maiyafuaré kessú Allar wasté modot goró. Duwá maiyafua aij foijjonto kessú modot no fa buli hoór. Zaga bazattú sódka goijjé dé eçé maiyafuain ín cámil no. Maiyafuain ínoré diya no za. Tóile kessú báiyainde hóbor no fa dé diya no za dé. Tóile aziya aññí mastor Anuar onorár hañsé hóborgán tulí di. Farodde ói tákile Allar wasté 10 bái fañs bái mili e maiyafuaré kessú onorá modot goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.